Okay, Buam. 2021. Weiter geht's bei Watch Dogs. Ja, pass auf, wie schaut denn aus? Ja, dann mal, pass auf. Wo gehn mer dann hin? Hoppala. Weg mit der Knarre. Kann schlecht da gehn. Wir sind auf jeden Fall da vorne, gell? Wie schaut aus mit den Missionen? Da hätt mer so en Turm, gell? Da hinten ein ganzes Kontrollzentrum. Ja, ja gut, ich tät mal sagen, zum Warmwerden. Ja gut, ich schau mal da hinten. Damit wir wieder reinkommen. Warum rufst du mich denn immer an, Mann? Wegen dir gehe ich noch drauf. Sag mir, wie man an Iraq rankommt. Du kommst nicht nah an ihn ran, Mann. Vergiss es einfach, er geht nie raus. Willst du das noch mal überdenken? Warte, warte. Die Auktion. Er wird bei Quinns Auktion sein. Was für eine Auktion? Privat. Nicht so eine normale Auktion, nur für geladene Gäste. Dann besorg mir eine Einladung. Für wen hältst du mich? Okay, okay. Ich melde mich. Sei bereit. Ja gut, immer die Probleme mit Tyrone. Pass auf, wie schaut denn aus mit einem Gefährt? Scheiße, schon wieder Telefon. Wie ist es gelaufen? Hast du einen Weg in Iraqs Gebäude gefunden? Ja, Bad Bug ist an Bord und wartet auf meinen Anruf. Sprechen wir über die Zugangskarte, die Iraq trägt. Sie ist der einzige Weg in den Raum. Ist eine RFID-Karte. Wir können sie klonen, aber du musst sehr nah ran. Bad Bug sagt, Iraq fährt zu einer Auktion. Das ist die Chance. Die Auktion, ja. Erinnerst du dich an Iraqs Aktenkoffer? Schwer zu vergessen. Damit hat er ihm den Kopf zertrümmert. Genau. Er sagte, da drin sei die Gästeliste. Du darfst mir jetzt danken, weil ich den Koffer verfolgt habe. Lass mich nachsehen. Du hast gut mitgedacht. Wenn wir den Koffer bekommen, findest du mir einen Namen auf der Liste? Einen, den ich borgen kann? Genau, was ich dachte. Ich schick dir den Standort des Koffers. Ja gut, ich tät mal sagen, wir müssen den Koffer finden. Bei Gelegenheit. Aber vorher ist bei Dummi. Dann nehmen wir die Chicago News. Können am besten noch. Freunde Autobahn, geh mir wieder. Der Hooligan der Straße. Gottes Willen, schön, da sieht doch gar nichts. Freunde, Autobahn. Die News kommen. In der brachialsten Form. Oh, was hab ich gemacht? Pass auf, die Handbremse, wo waren die? Ein Gangversteck, nein, Mann. Für so en Blödsinn haben wir keine Zeit. Alter, 500 Meter noch. Bis zum Turm. Der CTOS-Turm. Genau da vorne. Was sagt das Navi? Da rundum. Okay, Ladies, am Ziel. Pass auf, wir parken. Park da hier. Moment, bin ich dran. So, da haben wir, wer ist da? Eine Geomatikerin. Die Calypso. Hey! Hey, gute Frau, hammer ein Problem? Die Psychologin, oh Gott. Ich glaab, eher eine Psychopathin. Moment, mir heben ab. Brauch ein bissel Taschengeld. Ja, pass auf, der Turm. Wie kumm ich do uff? Wobei, das is gut, hä? Für einen geübten Kletterer wie mich genau das Richtige. Allerdings müssen die. Scheiße. Da muss ich erst einmal wieder die Dinger entriegeln. Hey, da los. Die morgendlichen Yogastunden und da rum. Das von der Fußfetischistin. Ja, ich sag einmal. Da komm ich nicht um. Das war der Schalter. Aber wie komm ich da uff? Ein Aufzug oder so. Treibt der da? Er träumt von den Monster. Scheiße, Mann. Bin ich bescheuert? Da könnt man umlaufen, schön. Da darf man auch mitkommen. Vorsicht. Warte mal. Hey, immer langsam. Hey, besorg dir mal Manieren. Hat er ein Problem, der Paparazzi? Ein bisschen Rücksicht nehmen, mehr verlang ich ja gar nicht. Gesellschaftssekretär, ey, da schau her. So, da mal was entriegelt. Aha, das is gut. Pass auf, da sind sie bei den Yoga-Stunden. Und mein Turm steht da vorne. Der Nathan. Der geht freiwillig zum Drogentest. Ja gut, da sind wir. War der ganze Zauber. So, dann kriegen wir wieder mal ein Gebiet freigeschaltet. Für den besseren Überblick. Ja, die Frage, wie komm ich wieder runter? Ja, wen is do? Serena. Die Parkplatzwächterin. Nicht der bestbezahlteste Job. Okay, Buam. Jetzt haben wir uns ein bissel Action. Und da gehen wir dann am besten vielleicht um, also Kampagne. Ein Gangversteck. Wobei, liegt auf dem Weg, eh. Misch ich auch noch auf. Hey, do los. Die LaDona. Die verprügelt ihre Freier. Ja gut, warum nicht? Jeder hat so seine Hobbys. Ja, jeder auch. In den Hundsdreck eingestiegen. So, dann nehmen wir, was nehmen wir da hier? Wobei, nimm den da. So, dann sind wir mal schnell zum Gangversteck und räumen nur ein bisschen auf. Muss ich ihn schnell entdecken. Erhebt euch, Bürger! Kämpft für eure Privatsphäre! Kämpft, damit die Stadt nicht in die Hände von Terroristen fällt! Seien Sie gewarnt, Mr. Rushmore. Machen Sie die Stadt zu einer demilitarisierten Zone oder tragen Sie die Konsequenzen. Okay, Buam, eipackt. Wie aus dem Lehrbuch. So, was haben wir denn da? Brauchen wir Brotzeit? Schon, oder? Geht schon. Hi. Zur Stärkung. Kann ich helfen? Ja, Mann. Kaffee für 1 Dollar. Oder für vier. Bis dann. Pass auf, das war die Stärkung. Jetzt geht's rund. Die Mafia hält sich normalerweise an gewisse Regeln. Aber Lucky lässt die Zügel etwas zu sehr schleifen. Dem hier lass ich das nicht durchgehen. Der Bestimmungsort. Was ist denn bitte in Chicago los? Klingt, als hätte das Sie kann die hacken, gell? Ne, Mann. Keine Zeit dafür. Und das Gangversteck befindet sich da im Parkhaus, oder wie? Macht nix. Ein Bayer wie ich, der räumt alles auf. Zielperson. Ja, Mann, vor mir, da. Oh, Gottes Willen. Du, so mal auf, so, wie schaut denn aus? Wo da schauen? Dem bin ich leider ein bisschen entsprungen. Ja, Mona, aber nice. Da wird ein Versteck Economy. Auf Ziege. Wie schaut's aus? Ist da gut oder was? Ja, pass auf, wir haben ja die Schallgedämpfte. Für den Ernstfall. So, ich schätze mal, da treiben die Bumme ihre Unwesen. Schuggi. Der Ross. Der Knastbruder. Wie schaut's denn aus? Hammer kee? Wobei. Der werd sogar unter. Was soll das hier? Moment. Der da von hinten. Lautlos, wie meistens. So, den kannt ich sprenge. Den Judo-Meister. Du, wart emol. Do werd ich kemme. Do steht der anner. Den kannt ma ablenke, aber wo is die Zielperson? Wahrscheinlich steht er ganz hinten, oder? Do is er. Scheiße, schau, was do los is. Ja, pass auf, das war. Ja, ja, ich husch emol. Do umi? Nee, gut. Ich glaab, do sieht er mich. Vorsicht, ich komme. Geschwind. Wobei, den kannt ich wegpusten. Das sehe ich mir mal an. Oh. Wer hat das gerochen? So, sag emol. Hat's umgehaut. Jetzt liegt er dabei, bei dem annern Deppen. So, da könnte man den Kommunikator stören. Hey, wie schaut's denn aus? Müssen wir aufs Klo? Ich weiß nicht, was das ist. Der Stevie. Der billige Geldwäscher. Der hat das mitgekriegt. Machen wir gleich. Hoppala. Eindeutig umgenagelt. Da drüben. Oh, der Liebergott. Man könnte. Wart emol. Man könnte do uffisausen. Is des gut? Wahrscheinlich net. Scheiße, do stehen se rum. Was zum Geier ist das? Den könnt man ablenken. Der anner geistert do vorn rum. Los, schnappt ihn! Rein da und findet ihn! Köder. Hätt ich aa noch, gell? Ich hab hier nichts. Weiter geht's. Hoppala. Der hat sich leider da rennt. Okay, Buam, die geistern do unten rum, gell? Oder bin ich net? Zum Glück. Des Dumme is, meine Zielperson is aa do unten. Des is des Hirn. Aber ich glaab, er kimmt schon wieder. Hier ist nichts. Ich sehe da drüben nach. Nee, Mann. Ich hab nix gesehen. Kein Glück. Ich glaub, der ist weg. Aufpassen. Ja, gut. War schon mit dem ganzen Zauber. Haltet die Augen offen. 10 Dollar, mehr net. Ja, Buam, wie schaut's denn aus? Jemand do? Net, oder? Do war einer do schon. Der Penner muss ein für alle Mal erledigt werden. Ja gut, bin fort. Treibt ihn da raus. Die Gelegenheit war günstig. Nichts zu sehen. Ich sehe da drüben nach. Ja, der lieber Gott. Krieg ich gleich en Dreiwurm. Ja gut, des war's schon. Und dann sausen wir jetzt zur Kampagne.